Báiyain óne no sailé añáre hone saibo? Tui honekkiya nái de tolla yián giya gorí no farir. Añáre ze gorí faro, Allar waste ekkán onorare saájjo gorí bóli añí beci acá gorír. Tuáñttú ki óiye de, tuñí hon farar? Añí Rani farar, Bormar Rani farar, bade baáre zaga yián mazé 95 or mazé, 95 bologor mazé táki, añáttu honikkiya nái, baf maye nái, honikkiya nái, añí ekala, añáttu báiyain nái, honikkiya nái, añáre honikkiya no saá, añí ekala gór mazé boi táki de, hone kessú hañsú gorí no fari, kessú gorí no fari. Báiyain de honikkiya no saá añáre. Añár maa yó mori giyói, aijja 3-4 bosór ói maa mori giyói de. Te baf ó asól ói giyói, sóge no deké bafe. Te yíanolla bóli onoráttu ki saidde añáre endilla góror mazé óru saidde ói gaza gaza. Tarfore tuáñre zuijjé diya ho mac óiye? Añáre zuijjé diya 2 mac óiye. 2 mac óiye, mani fua gom né? Hé, fua gom. Toi tuáñra farar eri fua yó? Fua yó añárar farar. Toi zoutor thiañ foicá diya foré né ki fuare? Hé, zoutuk bade mani ki, mani suro saman kina foré de eri. Suro saman kina foré. Yíanolla bóli ki gorí no farir, añáttu honikkiya nái de tolla yían giya gorí no farir. Te onora yían faille giya gorí fariba. Ar Allaré saiyóre. Toi añáttu honikkiya nái de yíanolla bóli. Toi tuáñr kessú modot sodot diri? Ji. Báiyain de honikkiya no saá, bidecór báiyain de no sailé, ar honikkiya no sailé, baf báiyain de no dile, onora baf báiyain, maa báiyain, ar onoráttu no dile hone dibo, bidecór báiyain de ttu saidde añí, modot saidde kessú. Yían añáre Allar hañsé onora kessú modot gorí faille beci behétor óibo. Ar honikkiya baf báiyain de honikkiya no saá, báiyain de honikkiya no saá añáre, añáttu honikkiya nái. Ar bidecór báiyain de honikkiya no sailé, añár bóinain de honikkiya no sailé, añár bidec asé de un, añár báiyain un, añár bóinain un, añár maa baf ókkol, báiyain un no sailé añáre hone saibo? Tuáñrattú ekkán modot saidde añí. Añáttu kiyó nái. Tuáñrar bafe zí duizon né ki? Ji. Ji. Tuáñra tóile bafe zí duizon? Ji. Tuáñra femili mazé duizon né tóile? Accá. Toi hoó, ki óiye de hoó. Añára femili mazé duizon, añár baf añdá ói giyói, asól ói giyói. Toi mani ki, añáre hénnan Allar waste. Toi tuáñre bidecór maincé zodi mobail loiyóre hotá hoitó sailé hotá hoi faribó né? Faribó. Toi mani tuáñre zodi engilla bidecór báiyain de modot goríbo, tóile tuáñre maincé kol maribó. Toi kol marile ítarare buzáiyore, ítara usal óile ziín hoó fare ín hobi. Tóile zasé ítara tuáñrare kessú zaá fare te modot goríbo. Toi modot goille tóile tuáñre hórot de félai faribó de no ni? Ji. Ji. Toi tuáñr mobail ó sai. Mobail, mobail, ibá óilde ítar mobail ó báiyain, ibá ítar maiyafua ibár átot táibo mobail ó. Toi onoráttu zodi kontek gorá fodde óile onorá kontek gorí faribá. Ar maiyafua ibáre oinno hotá, honó decóttu oinno hotá no hoibá. Modot zetará goríba ítara maiyafua ibár loi kontek gorí, zasa basa gorí, usal tusal loiyóre hotá hoibá. Hás gorí oinno hotá no hoibá, meherbani gorí. Tuáñráttu mazorot sai añí. Ói, bídiyo gánor mazé hámaha tuáñra no firaiyó. Ei manúic ibá óilde añdá manúic, ar zer fua ekela. Toi maa uáye Mog bagiye mari félaiyé bóli. Toi yíanolla bóli beca beci ferecanit. Ibáttu uggúa, bafottú uggúa mobail asé. Tóile zasé ei ze gura mobail ibá, ítarar loi kontek gorí sórasóri maiyafuar loi hotá hoi bade tuáñrattú ze 1 thiañ faro, 2 thiañ faro di faribá. Tóile mamu tuáñrattú kene de? Ere, bollok mazé añí ekka hono ekka ham goitto zani bái. Añí azur mazur ói giyói. Toi añí osol ói giyói, añár bos beci giyói. Toi hono mekka hono ekka to hamai aní no fari, hamai hono surot hono nai ó. Toi azar bái bak gori re, aijja añí orot di félai no fari, maa yó mori giyói. Toi maa zehón mori giyói, añí ehón hono hotá toijjóm bekar mazé, bekulor mazé fori giyói. Toi añí bidecór báiyain ókkol beggúnore assalamu alaikum, salam. Toi onorá to onorár háte beggúnore aros gorí de ekkena gorí añár zat fobakka gorí lamai di félai faribálla. Ene hotábattá loi zura gatá loi beggún thík óiye, añí di félai ni sasa mano kini no fari. Toi beci ocantir mazé fori giyói. Añáre ze gorí faro, Allar waste ekkán onora saájjo gorí bóli añí beci acá gorír. Yían Allah bóli onora hañsé gorí te hána yó sola. Añí beci bar kule nili to no fari. Añí beci mazuri giyói goi, dukkót fori giyói goi, hostot fori giyói. Ehón zar bála ói, ehón gá to hók asé, hók añí adai gorí no fari. Zeén gorí faro, Allar waste ekkán zeén gorí faro onora. Añí onorar hañsé arz gorí diyí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ó bazi ókkol, onora zehón bidecót, Allaye onora rahám gorouk. Onora bidec zehón ki tuáñra añárar baf ma ókkol, buijjó ókkol, añáttu honikka nái de, bidecót giyé de, bidecót zai, añáttu honikka sára nái de, etolla baf ma ókkol, buijjó ókkol, to onorar hañsé añí arz gorí diyí. Añáre zeén gorí faro ekkán gorí, Allar waste ekkán gorí. Añár ze fua ekkán gorí lamai di félai fari man, onorar hañsé ekkán gorí sasa mana kina forte, Allah musibotot fori giyói, onorar hañsé arz gorí diyí bazi ókkol. Ó baf ma ókkol, añí hotá beci hoó fore, hoói no fari, añár matibar giyan nái, añáttu demak ocántir mazé fori giyói, toóu añí onorar fari dur, onorar hañsé arz gorí bazi ókkol. Ó baf ma ókkol, bidecót, añáttu bidecót nái honikka, e decót honikka nái. Ó bazi, beci dukkór mazé añí yíantu zai, yíantu hái mari uikka zai no fari. Ehón musibotor mazé mozolum, añár dóilla uggwá mozolum, ere giyan añí 95. Ji. Borma hon farar murubbi? Borma mazé Nemere Thai ji. Nemere Thai? Nemere Thai. Hon fara? Nemere Thai hoddúr? Nemere Thai hoóde Amtol óite, e ze Goiminna fara, yían óilde Nemere Thai hoó. Ji. Te Nemere Thai ze, Nemere Thai, Nemere Thai mazé Rani fara hoó, Rani fara. Rani fara har góror dahare? Ar Ukada Bosor góror dahare. Ukada Bosor góror dahare. Tara ho bái? Bosor tara, itara. Ar maiyafua loiyóre kontek gorí, onora honikka hono hotá no hoiba, ze tara modot goríba itara, tarattún usár loiyóre oinno hotá no hoiba. Uggwá maiyafua beci ocái, tara dekíle fettu fura hanani aiyér, toi beci ocánti, oinno hotá no hoiba. Maiyafua loi sorasori hotá hoi, baf báiyo añdá manúic no deké, tai itarar nombor gua onoráre diyum, onora tara loiyóre kontek gorí, maiyafuare ek tiya faro, dui tiya faro modot goríba buli añí acá gorí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.